Reaction Talk to Talk เจมินายนรวิทย์จ้าเย้คือก่อนหน้านี้เหมือนมีหลายๆคนช่วงที่เราแบบว่าเริ่มรู้จักเจมินายโฟนแรกๆใช่ปะก็แบบว่าแนะนำว่าเนี่ยให้แบบว่าลองไปฟังคลิปเก่าๆน้องที่น้องแบบเคยให้สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษใช่ปะเพราะว่าแบบเหมือนกับน้องเคยให้สัมภาษณ์น่าจะเป็นรายการนั่นแหละสักรายการหนึ่งแล้วเราก็โอเคเห็นคลิปแล้วแหละแต่ว่าเหมือนก็ยังไม่ได้ไปดูใช่ปะจนกระทั่งคลิปเนี้ยเราเพิ่งเห็นเมื่อวานเลยเป็นคลิปในช่องพี่อเล็กเรนเดลนะคะเขาแบบว่าเชิญน้องเจมินูมินีมินายของเรามาสัมภาษณ์แล้วก็เลยคิดว่าหุ้ยหัวข้อมันน่าสนใจดีเพราะว่าหัวคลิปมันคือมองเห็นคุณค่าในตัวเองเข้าใจชีวิตว่ามีขึ้นมีลงซึ่งการเป็นดาราเนาะมันแบบว่าชีวิตมันมีขึ้นมีลงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งอ่ะไม่แน่ว่าจากคนที่คุณอาจจะไม่เป็นที่รู้จักเลยอะไรอย่างงี้ใช่ปะพอคุณได้มีผลงานหรืออะไรอย่างเงี้ยบางคนมีผลงานเรื่องแรกก็สามารถดังเปรี้ยงปังไประดับแบบประเทศระดับแบบว่าอินเตอร์แฟนเข้าถึงเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนเล่นมาหลายเรื่องก็ยังไม่เป็นที่พูดถึงก็มีแต่ละคนมีจังหวะชีวิตจังหวะเวลาของตัวเองแล้วก็สั่งสมประสบการณ์เพื่อที่พัฒนาสกิลแล้วก็พัฒนาแบบฐานแฟนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอะหัวข้อน่าสนใจมากเลยว่าแบบเข้าใจว่าชีวิตมันมีขึ้นมีลงอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งคนที่ขึ้นไปสุดแล้วอะก็ถึงจุดที่แบบลงมาก็มีถูกปะเพราะฉะนั้นน่ะก็เลยว่าจะดูคลิปนี้แล้วก็คลิปเพิ่งลงมาวัน2 วันก็เลยแบบดูเลยนี่แหละทุกคนไปค่ะก็วันนี้อ่ะเป็นชุดชมพูด้วยอ่ะเราอ่ะเพิ่งโดนเจมินายลุกแบบว่าน้องเมย์ตกมาทุกคนที่เขาเรียกกันว่า4เมย์อ่ะคือแบบว่าช่วงที่เราแบบไม่สบายใช่ปะเราก็พักหายไปอะไรเงี้ยเราแบบได้ไถฟีดดูแล้วแบบว่าไปเจอเจมินายที่เป็นร่างแบบน้องเมย์จะบ้าแต่คือน่ารักมากเราก็เลยแบบว่าโดนเจมินายในร่างน้องเมย์ตกว่ะแล้วแบบวันนี้เป็นชุดชมพูขาวแบบนั่นแหละก็เลยแบบว่านั่นแหละเอาอีกละพูดวนไปวนมาแล้วก็เริ่มไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนไป I was not confident. I was just feeling that I'm not worth it. I'm not worth it to be here. I understand exactly what you're going through. Just be confident in who you are. But if people don't love you, who cares? I got 10K from it. Wow! Oh my god! I want to do this. No. Okay, Gemini, what's up, man? Great to meet you. Great to meet you. First of all, congratulations. I saw that one of your latest posts was you got a new house. Yeah. เห็นเหมือนกันบ้านใหม่เนาะ Right? I try to be. But yeah, how was that? Was that something that was always in your mind, like to achieve? Always in my mind. Around a year back from now, I had a target to buy a house. ชมพูทำอะไรเจมินายไม่ได้จริงๆว่ะก็ยังดูแบบ 4 days. โซเม Okay, congratulations. โซโพซ้ายอยู่ดี Are you living there now, or you just got that I was house? doing the interior. น้องเมย์มันภาพลวงตาสินะ About 6 months, it will be. อ๋อ Young Noi. Yeah. Sometimes the interior takes forever. What's one thing that you want in your house that if I'm gonna get my house, this one room or this one function that I definitely need? A bar. Okay. เราอ่ะ I think it's a very เอาเลือกแล้วเนี่ย essential thing in one room that I want it to be in. And I like to invite เด็กสังคมมากเลยเนาะ to party and stuff. Just so. chill เป็นแบบ out. and just extrovert อ่ะ relax เด็ก and สังคม stuff. อ่ะ Okay, man. Well, Nisha was here. Oh. Nisha was here like a couple weeks ago, and Nisha was saying like she manifested working for L'Oreal. She manifested because like you have this kind of energy that sometimes when you work with a brand, you feel that it really matches you. You know, obviously. And is that the same feeling you have with L'Oreal? Yeah, when they show me อันนี้แบบ their tagline, support by is L'Oreal เหรอ worth it, I feel, wow, that's completely me. I love myself like the most, and I just feel like
I'm worth it to be here somehow. Yeah, I'm not saying that I feel like I'm the best suited for everything that I do. Yeah. But like nowadays, the entertainment industry has like so many competitions. Yeah. Yeah, many people are coming up, and also like the experienced people in the industry. And also เป็น you เด็ก have to ที่แบบ compete with ตอบคำถามได้โตมากเลยอะ yeah, and just I'm just thinking that just being me, being unique, being who I am, no one can be worth it. Yeah no one can be ถูกต้อง more than me. Okay. In a sense. Good answer. Yeah, and one of the key highlights for working with L'Oreal and your career was the fact that you had the chance to interview Kendall Jenner. Is that right? You were the Thai representative to talk to her. I watched that clip. You look very relaxed in that clip, by the way. I'm so How was it? How was it? Oh my มาก When you first found out, where it's like heartbeat straight away. Yeah. Of course, like she's Kendall Jenner. Yeah. And that was like one of the first times I get to interview someone. And normally I would be like the one who's answering the questions, but Yeah. now I have to ask Right. her questions, Right. and I feel so nervous, and I'm excited, I'm nervous, so many feelings surging through my body. แต่ดู But รี when แล I กซ์มากเลยนะ get to the place when I get to คือแบบ interview her, ข่ she's ม so nice. ความตื่น She's เต้น so ไว้เก่งมาก friendly, she's so relaxed, and she's making me not nervous. But I'm still nervous. Do you think that she did that purposely? Like to I like think so. I'm sure that anyone that interviews her must get really nervous. You know what I mean? Yeah. Like, so she must know that because she's Kendall Jenner. So she Yeah. wants to make the interview good. So she's trying to like, Yeah, she's make so you feel nice. comfortable. Yeah. I was just going to ask you, like, what was one thing that surprised you, like working with her? How nice she is. Like she's so nice, she's so friendly. Even though like the interview was around 10 minutes. But the friendliness, the vibe there was amazing. It was so positive. It was so good. ทุกอย่างมันโพสิทีฟ Did อะ you เนาะ look at her in the eyes? Yes. Uh-huh. I told her her eyes were so beautiful. I was so excited. I didn't know what to say. So I was just looking into her eyes when she answered my question back. And I was like, wow, why is her eyes so beautiful? And I just told her that. ไปหลงตาคน Was ส there วย like ซะ a แล้ว surreal moment where you were like, holy shit, this is Kendall Jenner right in front of me. No one's talking. It's just me and her. Did you have that feeling? Yeah. Like she's the เรานั่งแบบข้างๆแบบ and I'm พูดคุยกันเลยอะ I'm Gemini. I'm like ตื่นเต้นน่าดูเลย I อะ think I'm the first Thai person to get to interview her, right? And I'm like, wow, I'm the Thailand Yeah. representative. To interviewing Kendall Jenner. That makes me even more nervous and excited. Yeah, but that went through pretty well. Yeah. And what is, I'm sorry, I'm not going to pronounce this right. Lee Defile. Lee Defile. Le Defile. Le Defile น่าจะเลอ must be French. มันเป็นภาษาฝรั่งเศสอะคนจะ Le เป็นเลอ Defile. Apparently, it's a very big event. Can you tell me a little bit more about this event? Like, what is it? Okay, so I knew about this event since I was a kid. My mom likes to watch like different fashion shows, and she told me that L'Oreal Paris has one of the best shows in the world. Okay. Yeah, and Is it a fashion show? it's a fashion show. Okay. It's a thing called Walk Your Worth. Right. Yeah, people that walked in the show. Yeah, they're called walking their Wow, worth. that's cool. Yeah, and So everyone was walking like really confidently to Yeah. represent being worth. yeah, and it's a whole different vibe from like many different fashion shows that I attended. Like L'Oreal Paris has like this tagline, "You're worth it," right? So people walk. They're being up there and they're just walking so confidently, and they're so unique. Like there are people that has disabilities that are walking up there, and also ballet dancers, like so many unique people that are walking up there, and it just makes the whole show not boring, and it makes the whole show kind of fun to watch. In a way. It's entertainment. It's really entertainment. entertainment. มันเพลินตา And the เนาะ vibe มัน there แบบ are หลาก so หลาย good. Like it's so positive, and everything's just So precise, so short, so quick, right? Yeah. Like
I've been to a couple fashion shows and I was like the music, the attitude, the clothes, the just everything around the makeup and everything is just like pretty spot on, would you say? Yeah. And like, how do you prepare for that kind of show? Like you have to be in the best shape of your life when you go, shape, right? of course. I attended the show, right? But beforehand, I kind of prepared for the interview with Kendall, right? Yeah. And also, just to make myself more confident, I use Melatonin serum Okay. every day, like L'Oreal Paris Melatonin. Do you have it with you? I have it. Okay. Yeah. Yeah, ตัว like สีชมพู Melatonin serum. What does that do? It kind of reduces ใช้ดีนะทุกคน dark spots I have on ราคา my face. ไม่แรงมากด้วย Yeah, it makes the face more brighter. Yeah, it makes the face brighter. And I think I need some of it. you want to try? Yeah, but how did you do it? Is it like a คือ cream? ฉันน่ะเคยเห็นรีวิว Serum. ในแบบ Okay. Here's ฟีด okay. อยู่ I ช่วง use หนึ่งอ่ะ this like almost every day. เราก็ And it just makes me ได้ซื้อมาลองใช้ จนมาเห็นในไอ้ที่เขาไปไฮซีซั่นกันอ่ะแล้วเพิ่งเห็นว่าน้องแบบอ๋อ prepares the skin for ไอ้ more นี่ตัว makeup. นี้ด้วย Yeah, and I feel like they have so many ingredients that are good for your face. The serum and the cream that you have mentioned, like, how is it beneficial? Like, who would need it? Okay, everybody would need it. Yeah, people that have problems with like คิดเหมือนกัน there are so many different types of spots. There are dark spots, age spots. ถ้าคนที่ไม่อยากซื้อหลาย ๆ ตัวแบบขี้เกียจหน่อยแบบ like a อุ้ย whole หลายขั้นตอนจังเลยวะ lot of spots. ก็สามารถเป็นตัวจบได้เหมือนกัน This นะ thing, this serum, this cream Yeah. helps with those spots, and it helps reduces the chance of it coming อุ้ย out. แต่ฉันไม่ได้ซื้อตัวครีมว่ะฉันใช้แต่ตัว Using เซรั่ม it alone is good, but using it like อืม Okay, would so you be can use more both. เราต้องไปดู you use ต้องไป the ดู serum, มาละ then you use the ฉัน cream ใช้แต่ตัวเซรั่มอ่ะ Okay. and maybe some sunscreen later on as well Okay. From L'Oreal? from L'Oreal. เออ ครับ You know what? I've been looking through your profile. I've been seeing all the achievements that you have done, and like I was really like blown away with the amount of like you seem to be someone that is really well rounded. You know, like you could do so all many out, things. And ma. this is pretty much what I base my questions on. But before we go into that kind of แต่ stuff, มันเงียบดี let's เนาะ just มันแบบไม่ relax มี and เสียง maybe แบ็ก warm กราว up a ด์ little ส่ง bit. Okay. อะไรเลยอะ So if you had a superpower for one มัน day, แบบเขาพูด what would it คุย be? กันแล้วเราต้องแบบ Power. Yeah. Wow, คอนเซนเทรตมากเลยอะไม่มีแบ็กกราวด์ time travel. Okay. Yeah, I wanna go back ทำไม to อะลูก past and going to the future, but not changing anything though. I just want to like go back in the past and cherish some things that I don't have right now because my life is like quite different from like about 5 years back Yeah, then and now. Yeah, I feel like those times were good and I can't take it back anymore. And also in the future, maybe just looking forward to my new family, Okay. like my wife, how Okay. my kids are doing. Okay. Yeah, and how I'm doing as a person. Yeah, what work am I doing, right? At that time. What is your lucky number? My lucky number. You have one? 11 เหรอ ไม่ Hmm. รู้เห็น Like คนเขา sports, ใช้ did you have a เพราะว่า number มัน you เป็น would always อัก ask ษร when ใน you นี้ were a ใช่ไหม kid? 9 or 9 อ๋อ I like Lionel Messi. อ่า I play football and I go for 10. But if ไม่ it's ดู my บอล lucky แต่ว่า number, รู้จักอยู่ it would be 13. Ooh. I'm That's born- strange. It's normally Yeah. an unlucky number, Yeah, right? it's normally You're born on the I'm 13th. born on the 13th of Mhm. June, and Thai people normally see this number as a bad luck. Yeah. ก็มีแค่คนไทยปะ ที่แบบว่ารู้สึกว่า อุ้ย Okay. Yeah. Oh, I didn't know ใช่ไหม that was a reason. Yeah. And, we normally don't have like the 13th or Okay. In like different hotels. right. Yeah. But I พูด feel แต่ like จริง this ๆบางนอก number เขาก็ comes up like ถือเลข in different 13 กัน parts ปะ of วะ ไม่รู้เหมือนกัน my life, an important part too. Yeah, and I just feel like it keeps coming up in a weird way. So Okay. And what are your top 3 favorite hobbies in your free time? sleeping. อ่าอ่า Is that considered a hobby? Yes, I know. definitely. Sleeping, music, playing music, อ่า and maybe just going out with some friends to play sports or ฉัน hang ตรงกับน้องสองข้อ เพราะว่าฉันไม่มี If ข้อออกไป you กับเพื่อน can eat one dish of food ฉัน every แบบ day to ตั the ดข้อ rest นี้ of ทิ้ง your ไม่ได้ life, เลย what would that be? นานๆทีถึงจะแบบว่ามีอารมณ์อยากออกนอกบ้าน
Steak and eggs. Okay. Yeah, proteins. Okay. Who is someone you would want to have dinner with at this point? Like, if you could choose anyone in the world, you and that person, a nice restaurant, nice place, just to relax, who would it be? Hmm. น่ารัก Anyone? น้องแบบ Yeah. Okay. Like Michael Jackson. Okay. Okay. เนี่ยน้องเมย์มันชอบ Okay. หลุด Who was แว your บๆมาอย่าง biggest เงี้ย inspiration growing up? I don't know. Okay. That's Maybe fine. just myself. Actually, I kind of surround myself with อืม like good people, อ่า talented people, and Ding. people who are ready to support me, จริง and that kind of inspires myself to be a better person. So I feel like I inspire myself to do something that I don't do and to be a better person. Okay. Yeah. Who was your high school crush? Like Dara. School crush. Who was it? Dara. Yeah, like ดารา ฮอลลีวูดก็ได้หรือคนในเมืองไทยก็ได้ anyone. Well, Kendall Jenner. อุ้ยเหรอชอบเขาแล้วได้ไปสัมภาษณ์เขาเหรอไอ้ดูอ่ะ It's my second. Who's my second? In Thailand, like in Thailand, it would be. But it's so hard. ผู้หญิงเหรอ พี่ใบเฟิร์น โอ้ Okay. Yeah. Okay. พี่ใบเฟิร์น อุ้ยมีแต่คน Have ช you อบพี่ ever ใบเฟิร์น Googled yourself? อุ้ยแต่เขาเคย And do you like เค what ย you see? เคยไอ้นี่กับพี่ใบเฟิร์นปะเหมือนเคยเห็น It's kind of weird. But I อุ้ don't. ย I ชอบ don't. ใครก็ได้ร่วมงานกับเขาไปหมดแล้วว่าเลิศว่ะ Search up my name on Twitter. Okay. Yeah, those To stuff. see what people are saying about you, Yeah, right? yeah. And like the comments and before, like after the work that I do, yeah, they kind of have the trend going on. So Yeah. I อุ้ย Does it feel good to be on that trend? Like, I'm sure you've been on the trend quite a few times, right? well, it feels good, but some trends are good and some Some trends trends. are bad. Okay. แพง Okay, summer or แพงมาก winter? Winter. หนาว Winter. อุ้ย I'm a อุ้ย snowboarder. หนาวเหมือนกันเลย Yeah, I can't snowboard. ขาสั่น Try. I tried too many Skiing? times. No, I tried. I go to Japan and yeah. สนุกมาก It's so fun. I'd love to know how, but I wish I could. But you need like a good week to like really practice, right? ถ้าไม่ได้เล่นตั้งแต่เด็กอะ ใช่ๆ I came back ผม with เล่น bruises everywhere, and I'm like, โอ้ย no, ตายละ I quit. I went back, tried again. No, God, now I'm Try just like, wakeboarding. Wakeboarding's okay. Wakeboarding, you Yeah, a wakeboarder? Yeah, I wakeboard. Yeah, at ตะโก้ตรงนี้ไม่ใช่ อ่ะ รุ่นนี้ต้อง Thai Wake Park แล้ว Wake ใช่ไหม Park อ่า Sunrise or sunset? Sunset. Sunrise or two. อย่า Cats or dogs? Dog cats. I เลี้ยง cat. อย่า ตัวจุมุ จูบ Favorite current song? Favorite current song. Die with a Smile. โอ้ Okay. Bruno Mars. Okay. Lady Gaga. บรูโน่มา And who's your favorite artist growing up? Growing up, I have like so many. Maroon 5. Okay.อ่า Bruno Mars. Okay. Michael Jackson. Okay. เออ ทัน but เหรอ if- Michael Jackson? Yeah. Yeah. Michael Jackson ทัน Okay, Yeah. okay. แล้วพวกแบบ I like to dance as Okay. a kid, Mhm. but playfully dancing, Ah. not doing it. As a, พี่อะไรต้องถามเลยอะว่าทันไมเคิลแจ็คสันเหรอ if it's a Thai, Kan ka. right now I like Nontanon. อ่า Okay. Yeah. Okay. I see like some similarities there. Yeah. น้องทันทีวีสุกิจไหม When I was like reading about โห you, ของไทย one พูด thing มา I แต่แบบ really like นักร้องเจนใหม่ๆทั้ง to นั้นเลยอะ relate to is the fact that like when I was a child growing up, my mom would always take me to learn so many different things. You know what I mean? And when I saw that, so just a small like list of what are the kind of lessons or the lian pisets or the things that you have experienced as a child. What were they? So you have snowboard. Snowboarding. Yeah. Just เรียนพิเศษเอง Yeah. So just general in academic. general, Mhm. like yeah, and also music. Okay. I have a band at school, อ่า so I normally just go practice like right after school, Mm-hmm. and also I'm in like different sports team. Like what kind of sports team? ชีวิตแทบไม่มีเวลาว่างให้ทำเรื่องไร้สาระเลยอะ Basketball, not really basketball. Mhm. Football, No, golf, badminton, Mm-hmm. volleyball, swimming, tennis. Everything. Because you went to Harrow. Were you in like the เป็นการออก bicycle กำลัง team กายใน and ตัว stuff ไป like ทุกอย่าง that? เลยอะ And what was your best sport that you played?
best sport. I kind of go around, but my favorite would be football and badminton. Definitely. Oh. Okay, good choice. จริง And เห็นใน what ไมโลมิก subjects อัพ did หยุ you ด take ตบ at เขา school? แบบ Like you did ไม่แบ you บ do GCSE? Yeah, What I did were at GCSE. what were your subjects that you chose? ฉันก็ชอบเล่นแบดเหมือนกันเพราะมันเป็นกีฬาเดียวที่เล่นได้ไม่เจ็บตัว Thai Me too. You chose Thai. Easy number one out of the way. Thai, English. อ่า My third language is Chinese. โอ้ Okay. เหรอ I can't speak it. อ้าว Yeah, and science would be biology, chemistry, อ่า DT, อ่า digital something, Design technology. design technology. Yeah, design technology. I forgot now, but Yeah, that's fine. Maths. Okay, maths. Yeah. Did you do But the it's a- higher one or the the lower higher one? one. the Really? higher one. But Wow, then เด็กเรียนดีนะเนี่ยใช่ไหม right? but when I got to A levels, I chose only 3 subjects. Okay. Yeah, biology, chemistry, and maths. อ่า Because I'm going to like go on and be a doctor Okay. later. But That's what you thought at the time, right? yeah, that's what I thought. Okay, and you went to Harrow, Harrow. right? From kindergarten all the way to No. I went into Harrow when I was about in year 7, year 6. Okay, year so 7. like almost high school, right? Almost high school. Before I was in Assumption. Okay. Ah. Okay. Yeah. Okay. And now you're in Chulalongkorn University, Yeah. right? What faculty? Basai. Do you know that? Basai. I'm not sure. I mean, I have it here. It's Bachelor Arts and Science in Integrated Innovation. So long, right? What is the แบบคณะอะไรอ่ะ It's a new kana. Okay, Yeah, it's a okay. new kana. That it's an international. นิวคณะ And it just started about 5 years back. Okay. Yeah, Okay. I'm the Runsi. Okay. Yeah, Having a good time there at Chula? Having a good time, a hard time as well. Just Because you're working. Yeah, working and learning just requires a lot of time management. Right. And the people there are supportive. And then, okay, now going back to your career, you have a band, you went for audition. Your first job was Bad Buddy series, is that correct? อ่า You were, what it was? แกโทษนะแต่ตอนแบนบัดดี้อ่ะฉันอ่ะ Like One. just one scene? About I was Turn back. on air for about like a ไม่รู้ minute. จักน้องแบบไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลยจริงๆอ่ะ Just stand there? รู้แค่ว่าแบบ I played guitar. เด็กใหม่แน่นอนเพราะว่าไม่คุ้นหน้า OST. เออ And I just went there to be a runnong of the lead actors. Okay, so you are almost like รุ่นน้อง an โรงเรียน extra, An extra. basically. Yeah, an extra. That's it. Wow, that was quick. Yeah. I was like, wow. Oh, finished already? มันแป๊บเดียวเองอ่ะแล้วน้องก็ออกไปซื้อน้ำกัน the ใช่ไหม experience of walking into a set, like and you go and you see the cameras and you see like how it all works. Like what was that moment? I was nervous, and I didn't know what to do. That was my first time acting. I'm not confident in acting at all, and but people kind of guided me through it. And it's music. It's playing guitar, so I know stuff about it. Something you're familiar with. Yeah, so I feel okay after that. And when the check came in, that was one of my first jobs in the industry. I got 10K from it. Oh no! Oh. Way. Yeah, For from- one scene. For one scene, going to see for one scene, and I'm like, wow. I was like, more of that. More Give me scenes, more. please. What more? Yeah, wow. Oh my god, I want to do this. Okay, and then now comes your huge breakthrough. แฟนผมเป็นประธานนักเรียน my school best And friend what was like? Did you know that this would completely explode into a whole new career? Were you expecting that at all while you were filming or anything? Was there any signs? ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะแต่ต้องดูอ่ะต้องดูให้ได้แน่น I อน was expecting like some. เพราะว่าทุกคนพูดถึงมากแล้วคือฉันน่ะเพิ่งรู้ตัวว่ามีเพื่อนเป็นคุณหนูเป็นรุ่นน้องแล้วแบบ แม่ พอรู้ว่า ยังไง ฉันน่ะรู้จักเจมินายโฟนแล้วใช่ปะน้องก็แบบพี่แฟนผมด่วน I asked her, ฉันก็แบบ and she's จะ like, ด่วนให้ อยากด่วนเหมือนกัน แต่ก็มีโอกาสที่จะดังได้ ทำให้ดีที่สุดไปก่อน That's what she told me, and I feel like this series kind of paved
my way ไม่แต่คนบอกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยดีแฟนผมอะแล้วฉันอะ Yeah. ฉันติดหล่มชุดนักเรียนอะตอนนั้นอะ I แบบ got through so many things in such ก็เลยแบบข้ามสคริปต์ไป like few ช่วงนั้น years. ดูแต่แบบซีรีส์โต Yeah, but once this aired, like I would have assumed that the level of success just kept skyrocketing. You know what I mean? Like once you aired, okay, people are watching. I'm getting a couple of new followers, and then the next thing you know, whoa, actually this is not normal. This is actually quite big, and then whoa, actually I'm being followed by everywhere. By someone everywhere I go. Like, can you like maybe explain that process that you went through? Like, when was the first moment that you realized, like, oh my god, this is actually a phenomenon? You know what I mean? The feeling escalated when I attended to my first event after the series on air. ๆ Where was it? It was at Central Pao. Okay. Yeah, and it มา was ไกลมาก it was not เซ็น only ลาด me fourth, but it's like so many people. There's We Will It, there's Proxy that went there as well, and that was the first time I get to see my fans because those were the COVID days. Right. Yeah, so Oh, I so did- did it air during COVID? ใช่ช่วงนั้นเป็นช่วง Okay, แบบ just after, right after. yeah, but หลัง still โค people วิดมา are scared, and Yeah. we're still in the pandemic. Yeah, and that was the first time I get to see my fans, and there was a Ruampon after the อ่าฮะ The event. Yeah, and I feel like wow, these like there are so many people that I never knew that I never saw their faces before, but they're supporting me through like the online content that they saw, Right. and I'm just so. What was the feeling? Like, was it like amazed? Was it happy? Was I it was surprised. It was I was surprised Gotcha. Okay. because I never knew that anybody would come and support me this much for my first event. Yeah. But it was a very good feeling. Yeah, and a new feeling for me as well because I never knew I would have any fan clubs at all. Right. And you know, one of my personal experiences was the fact that I had the opportunity to perform in Impact Arena once in my life, and I remember like thinking like, wow, I've watched concerts in here, I've grown up coming to watch all these artists around the world, and today I'm on stage. But you have your own concert, you've had 2 concerts in the whole big Impact Arena. That's not really heard of. Like, I don't think anyone has come and stepped onto the entertainment industry within a couple years and have been able to sell out Impact Arena. You know what I'm saying? And like, I've นั่นแหละดิ blowing. ใช่ไหม yeah, how was มันน่า that ทึ่ง feeling? มากจ Like, ริง did you think that it would sell out like that? No, not no. I had the feeling like that it wouldn't be sold out. โอ้ยแล้วแบบ Will there be any people เล่น that แฟนผมเสร็จแล้วได้ขึ้น Impact เลยเหรอ That's what I thought at first, but when we sold the ticket and the ticket sold out, I was surprised. Things keep coming through like surprisingly. I don't know why as well, but when I stepped on the stage, I don't know what to say. It's แล้วรอบ2นี้ก็เหมือนจะโซเอาใช่ปะเพราะว่าตอนแรกอ่ะฉันน่ะมาตามทีหลังมาตามไม่ทันใช่ปะแต่ว่ามาช่วงที่แบบไอ้นี่แล้วอ่ะเราจะดูจะไปวันเสาร์แต่ว่าวันเสาร์อ่ะบัตรหมดก็เลยแบบถ้าอย่างนั้นซื้อเป็นไลฟ์สตรีมเอาเพราะว่าวันอาทิตย์ฉันติดไปอีกคอนหนึ่งไงตอนช่วงรันเดอร์โวอ่ะช่วงรันเดอร์โวมันซ้อนกับอีกคอนหนึ่งอ่ะแล้ววันอาทิตย์ฉันอ่ะไปอีกคอนแล้วก็เลยจะซื้อวันเสาร์อ่ะโซเอาก็เลยแบบyoungest artist to step แต่ดูออนไลน์เอาดูแบบสตรีมมิ่ง and That's crazy. yeah, that's It's crazy. crazy. แซดมาก Hard to อ่ะ describe. And the energy in there is ปี amazing. หน้าจัดคอนได้อีกนะ When everyone is singing โอ้ back to อยากไป you. ดูสักครั้งนึงอ่ะโชว์น้องแบบสุดยอด It มาก looks so, but when you're actually on stage, right, you could see everyone's eyes, right? Yeah. Like I've always had a dream that when I have a song, my own song, I want the audience to sing back to me, and having the flashlight from their phones and ทะเลดาว just, like I don't know what to say, but I'm so excited right now talking. But I just love the energy of the fan clubs that are there, and also just the energy of
the people around me that are supporting me throughout the concert, like the dancers, the backup musicians, and those producers, and also fourth. They supported me through all of the parts of the concert. Like they asked me, what do I want? What do I want to show? What do I want to sing? Do you want to learn some more dances, or what do you want to do? So you're quite engaged with the performance, like you're quite like deciding, because that's nice of them to be able to like talk Yeah, to I you know, and ask right? you, because they want to bring your true you out, right? Yeah, and that's like the true colors of me when I'm on stage, because I enjoy every part and every little bit of every detail that I put into the concert. Just cherish the moment. Yeah, just cherishing the moment, and when people are happy, I'm happy as well. That's one of my questions actually. Like, what does it feel to make people happy? Like, you know, because constantly, okay, of course you get แต่ you น้อง get เป็น tired เอน and เตอร์เทน everything, เนอร์ but ที่ at the ดี end of มาก the จ day, ริง that tiredness comes from making other people happy, right? Yeah. And you're constantly doing that on a regular basis. Is it every day? Do you see your friends almost every single day? Are they outside my house right now? No. Almost every But if day. they knew you were here, they would most likely like Probably. yeah. I'm But not sure. that's okay. But yeah, how does it feel to like constantly put smiles on people's face? In my opinion, to be honest, I don't think there are that many jobs that and fan clubs are like one of my family right now. Yeah, they're in a most important part of my life, and they supported me through like so many different things, and I just feel like I'm doing this just to make them happy, just to make them smile, just to make their day a bit better. Right. Yeah, Right. and that sense gives me like อืม gives me joy อืม and gives me like the energy to work like almost every day. And your fans are obviously they're not just in Thailand. There's from international อ๋อ fans. เห็น Because เขา like your ไป concert, you needed subtitles, Yeah, right? You yeah. needed subtitles. And I go to like different fan meets around. Okay. Yeah, Which countries is it usually? a whole lot. I just went to Cambodia, อืม Okay, nice. Philippines, Japan, อืม Taipei, อืม Vietnam, a whole lot. That's insane. ล่าสุดก็เพิ่งกลับมา ใช่ปะ And you go and there's like a packed group of people ก่อนที่จะไป waiting for ญี่ปุ่น you there in Yeah. all these countries. I never knew that they would know me. And I love how they have such great energy, because like many different countries have different kind of people, right? Okay, yeah. Japan's are more quiet, อ่า more relaxed, เป็นที่เรื่องลือมาก ญี่ปุ่น romantic. แบบ But the Philippines are like so energetic, and people sing like อ่า the whole way through your song. It's great, huh? Yeah. Like you just love that Energy เหมือนประเทศไทย And different ถูกต้อง countries have like different energy, and I feel like I want to go to this place to get that energy back, and know what kind of energy they have. It's a new thing for me. And now you have your own clothing brand. Yeah. Yeah. What's it? Can you maybe explain about your clothing brand? Where did that come about? Okay. Were you interested in business อ่า before? ไอ้นั่นปะ Okay. My first business was selling cards. Okay. ฮะ That were อ๋อ then, right? โถกิจกรรมเด็กผู้ชายมาก I ไข่การยูกิ cards from like outside school. Mm-hmm. There are like a pack of random cards for 70 baht, but 70 baht, and I sold them for about thousands of baht. Okay. สรรพากรเข้าได้ยัง because, like there are rare cards, and อ๋อ I feel like doing this gets me money. That's nice, and why not? My family does like a factory of doing clothes already. Right. So, Okay. Yeah, Okay. so it's easier for me. อ่า I get those experiences from my dad. Yeah, and น้องก็มีแบรนด์เสื้อ why ผ้า not just do it? Right. Right after my school president finished, I started doing my own brand. Okay. Like it's called Divine. อ่า Yeah, and I started designing my own clothes. I started planning on the marketing, and also doing all the stuff that CEOs are doing. อ่า But I don't have that much time because Right. I have work like almost every day. So there are people Helping you out with that, having right? my back.
Okay. And of course, like that. Okay, so just looking at your timeline, you first started 2019. You had and then you had the breakthrough after COVID, which was like 2021. Is that correct? 2021. So it's 24 right now. So in these 3 years, there's been like when you look back, how has that changed? What are the real dramatic changes in those 3 years? Because I'm just thinking 5 years ago, you were in high school. Yeah. เพราะว่าน้องก็ And now อยู่ you ตรง have a นี้มานานแล้วเหมือนกัน business. เนาะ You've been หมาย all ถึงว่า around แบบ the world. Yeah. How what do you? แต่ผลงานมันเพิ่งลอนช์ออกมาแค่แบบ My life like changed 2-3-4 ปีที่ผ่านมานี่ I was a normal high schooler doing my thing not thinking about anything, don't have any responsibilities, just going home, going back to school and going home, chilling with friends. But now I have like so many responsibilities, like I have to take care of myself, take care of my family, and I have to take care of my own business, mine, and my work that I have to go do every day. Right. The pussies that I have to see, everything. It's just so much for 19-20-year-old. Yeah, but I feel like it's a part of life where I have to go through anyway. Yeah, even if it's older or younger, I'll have to go through this. Why not just go through it now and learn all the things that I need to learn to make it easier in the future. Yeah. Because the younger you are, เจอโลกเร็วด้วยแหละ มันเลยทำให้ทุกอย่างมันแบบ Start quick. เร็วไปหมดเลย So you're very successful. All these products come in to like, you're endorse a lot of products. I know for sure. You're skyrocketed, ching ching everywhere. Like once the commercials start coming in, that's when you get, in terms of like financial freedom, you kind of like expands very, very quickly. How does it feel when you're driving a car and you see yourself in the billboards, in the ads everywhere? What are you thinking when you see that? At first, I was shy. I was embarrassed. Like, what am I doing? What am I doing? My friends were like texting me like, "Oh, I saw you here." I'm like, "Oh, nice." You must get that all the time, right? They take a photo, they send it to you, to your story and stuff like that. Yeah. At first, I was shy, but nowadays, I just feel like, and also being worth it, like just being myself and how they shows me for being myself, for being who I am. ถูก Yeah, I just like that about like being up there and on the billboards. Yeah. Because you mentioned the fact that you were insecure growing up, you didn't want to show your face. Like part of that didn't feel like you were worth being there, I guess you would say. So how important is it for someone to have that self-love, that self-belief, that self-worth? It's completely okay to not be confident and to not feel worth it sometimes, because I had that feeling as well. I was not confident. I was just feeling that I'm not worth it. I'm not worth it to be here. But when you go through the stuff and when you experience a whole lot more, you know that just be confident in who you are. Loving yourself, being who you are is like the best thing that you can do. And when you feel confident, the worth it feeling will come after. Yeah, like just being who you are. If people love you for being who you are, that's it. But if people don't love you, who cares? Okay, Gemini, it was an absolute pleasure. I really enjoyed this conversation. I think I hope people that are watching can see a different side to you and to see your humble side, to see who you are as a person. I think that was great. So thank you so much for being here. Thanks and a lot for inviting. Thank you Thanks so a much. lot. But yeah, hope to chill with อุ้ย you. ตายแล้วคลิปนี้ต้องอยู่ในหมวดหมู่ Thank คู่ you, มือติ่ง L'Oreal แน่นอน Paris, เพราะว่า for sponsoring this. ดูเป็นการเป็นงาน Opportunity to talk and for everyone to be able to see คลิป Gemini. นี้จะต้องลงในเพลย์ลิสต์ คู่มือติ่งแน่นอน Really talking from เป็ his นการ heart. เป็นงานมาก Thank you so much. Thank you so much. Take care of yourself, man. เนี่ยน้องเมมชอบหลุดโผล่ๆมา น่ารักว่ะจบไปแล้วกับเจ้าน้องเจมินูมินิมินายของเรากับ Talk to Talk เจมินายนะคะ ก็ได้เห็น คือจริงๆแล้วอ่ะน้องอายุยังน้อยใช่ปะแต่ว่าเหมือนกับน้องได้เผชิญทุกอย่างมันเร็วด้วยแหละ คืออย่างที่น้องบอกใช่ปะว่าแบบเนี่ยตอนนี้น้องเพิ่งแบบว่า
ช่วง19-20เองแต่ว่าน้องแบบว่าตอนนี้ต้องเหมือนดูแลครอบครัวมีแบบว่านู่นนี่ให้รับผิดชอบไหนจะแบรนด์ไหนจะแบบว่าเพิ่งมีบ้านด้วยเพิ่งซื้อบ้านแล้วเห็นอยู่แถบใกล้ฝั่งนี้แหละฝั่งแถวบ้านเราด้วยซึ่งก็เลยงงตกใจนิดนึงว่าเฮ้ยทำไมซื้อแถวนี้วะแล้วทำงานอยู่นู่นแต่ก็น้องอาจจะอยู่คอนโดอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมบ้านก็อาจจะอยากให้มันแบบว่าเลือกที่ถูกที่อะไรแบบถูกใจที่แบบอะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะอย่างนั้นมั้งหูยตายละก็ถือว่าโตที่ดูโตเกินอายุก็เพราะว่านั่นแหละน้องได้ทำงานได้ทำเร็วกว่าชาวบ้านเขาไงเหมือนกับแบบว่าส่วนใหญ่อะน้องนักแสดงที่ได้ขึ้นมาแบบว่ามาอยู่ในอุตสาหกรรมวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มจากอายุน้อยๆกันใช่ปะแล้วก็เลยทำให้พวกเขาอะได้เติบโตแบบกระโดดกว่าเด็กในวัยเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนฉันอะตอนช่วงฉันแบบฉันเข้ามหาลัยฉันเรียนช้าใช่ปะแบบว่าฉันเกิดแบบไตรมาสที่3อ่ะฉันเกิดไตรมาสที่3ของปีแล้วก็เลยดูเหมือนเรียนเร็วแล้วก็เลยเข้ามหาลัยตอนอายุแบบช่วง17-18อะไรอย่างเงี้ยฉันก็รู้สึกว่าตัวเองเด็กมากเลยอ่ะคือแบบว่าตอนอยู่มหาลัยอ่ะเพื่อนทุกคนแบบบางคนก็มีซิ่วมาบ้างบางคนก็แบบว่าเรียนตามเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเพราะฉะนั้นฉันจะรู้สึกเหมือนตัวเองเด็กมากเลยอ่ะแล้วเข้ามหาลัยอ่ะแล้วแบบมองไปทางไหนก็แบบเฮ้ยดูโตกันจังเลยวะอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ฉันแบบจะต้องแอคทีฟตัวเองขึ้นมาให้แบบว่าดูโตขึ้นแล้วก็พยายามปรับตัวกับสังคมรอบข้างเลยใช่ปะก็เหมือนกันในกรณีกับน้องอย่างเงี้ยที่แบบว่าน้องก็เข้ามาในอุตสาหกรรมบันเทิงที่แบบว่าตั้งแต่เด็กๆใช่ปะแบบมัธยมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเริ่มมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยความรับผิดชอบนู่นนี่มันก็จะแบบว่าตามมาแล้วก็เยอะกว่าเด็กที่แบบอายุรุ่นราวคราวเดียวกันอะไรเงี้ยมันเลยทำให้น้องจะต้องเรียนรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวทุกอย่างที่มันเข้ามาให้ได้มากที่สุดให้ได้เยอะที่สุดอ่ะเลยทำให้แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเจมินายกับโฟนเนี่ยเขาดูแบบโตเกินอายุกันจังเลยส่วนใหญ่ก็เพราะว่าเหตุผลนี้เลยทุกคนมันแบบว่าเป็นดาราเป็นนักแสดงไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะแล้วก็สิ่งที่ยากกว่าการแสดงคือการรับมือกับความโด่งดังชื่อเสียงที่เข้ามาอย่างรวดเร็วเพราะว่าสิ่งเนี้ยมันฉาบด้วยเปลือกนอกที่สวยงามมากเลยแบบว่าหุ้ยหน้าตาดีเป็นนักแสดงเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นการใช้ชีวิตแบบสาธารณะคือแบบว่า70-80%น่ะไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะว่าทุกคนจะสามารถเข้าถึงเนื้อหาของน้องได้อะแบบว่าเข้าถึงชีวิตส่วนตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าจะมีส่วนที่น้องแบบว่าอยากจะเก็บให้มันเป็นแบบว่า private ใช่ปะแต่ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะว่าน้องเป็นคนของสาธารณะใช่ปะเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะต้องมีการวางตัวที่ดีแล้วก็แบบอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้คาดหวังให้ดาราเป็นคนดีมากขนาดนั้นหรอกแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะก็นึกถึงสังคมหรือว่าผลกระทบจากอะไรอย่างเงี้ยก็ดีถูกปะเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เลยกลายเป็นความคาดหวังของคนภายนอกที่มองเห็นศิลปินดาราที่เขาอยู่ในใช้คำว่าอยู่ในแสงอ่ะอยู่ในพื้นที่สาธารณะที่แบบคนจะมองเห็นอ่ะนั่นแหละทุกคนเราถือบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะความยากไม่ได้อยู่ที่การแสดงที่น้องแบบโชว์ผลงานตัวเองออกมาเพราะว่าอันนั้นอ่ะเราทำผ่านพ้นไปจบก็คือจบใช่ปะแต่ว่าสิ่งที่มันยากต่อจากนั้นคือการวางตัวการใช้ชีวิตหลังจากที่คุณแบบแมสเป็นที่รู้จักแล้วก็จะสามารถเป็นที่พูดถึงของคนอื่นๆในสังคมแบบร้อยพ่อพันแม่อะไม่สามารถที่จะแบบว่าไม่ให้คนนู้นคนนี้คนนั้นพูดถึงได้เลยอ่ะนั่นแหละเข้าใจใช่ไหมเลยรู้สึกว่าได้เผชิญตรงเนี้ยเร็วเด็กๆพวกเนี้ยก็เลยทำให้จิตใจแข็งแกร่งนิดนึงแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเหมือนเราก็จะเห็นคร่าวๆว่าน้องมีแบบว่าดราม่านู่นนี่ออกมาใช่ไหมก็ต้องปรับก็ต้องเรียนรู้กันไปอะเนาะเจมินายก็โอเค เป็นเด็กอีกคนหนึ่งที่แบบว่าน่าสนใจเฮ้ยเอาล่ะทุกคนถ้าแบบว่าอยากจะสนับสนุนซัพพอร์ตน้องนะคะก็ตามโซเชียลมีเดียของน้องได้เลย
แล้วก็สำหรับรายการนี้นะคะ Talk to Talk เจมินายนรวิทย์เนี่ยก็สามารถดูได้ในช่องของพี่อเล็กซ์เรนเดลนะคะเดี๋ยวจะทิ้งตัวตำหลักไอ้นี่ของคลิปหลักเอาไว้ให้แล้วก็วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายคลิปนี้น่าจะอยู่ในหมวดของคู่มือ เพราะว่าเป็นการเป็นงานมากเลย